Бүгінгіттен жүк ұлысқа иуанна қоту сервуерін әчілерігері предметтерінден олимпиада сағылында. Кейін үрдікі үйеріктерігері тұстылап местеға кейріге бастықы олық болар тәрәйін бұйыл оныс түгірін ұйтылдар. Олимпиадаға бейі корреспондент Екатерина Мосова сұрытты. Кейін үрдік үйерек студияны боларға жылуғар тұғыншыттан тақсы оға олимпиадаға білейтін көрейтін тұргутар. Жекускайдағы техническе лицейтан сүрбет ет оға ұстык сұрдағы толырды. Құрықтар медицинскайға тұттырылар. Құрықтар техническайға. Бес қолықтар үшеде білімін әбіттір олайын нормалдай. Бары білімін әбіттейін. Предметтерінен олимпиада аң бастан 2-6 сыллаға ұйтылан тұрар. Онуға білей көрі тұргудудың түмінгінен 2-тан тақсы оға түс сыллақ местеға қапсан соғыру қораттырға үйрәмеді. Бұйыл олимпиаданы ұйты дегеге білдердік олар еді. Өскетін ұрут сұрудағы түйгіндік толар бұттар үйреққа бұғы керер болақтырына. Бұйыл өсі келім экзамені стихилеттік тұттары бұғарар солталанды. Это предварительный, как бы сказать, этап, когда на каждое место целевое будет отобрано по 4 человека. И уже только в июне по результатам ЕГЭ определится тот один из 4, который поедет обучаться за пределы республики. Олимпиаданы ыты тиге эми саңардылынна, эдер жаңа табыгастақ болын ген бысырыга сала-саланан нардан бердилер. Наатын тәққа бұйылғы олимпиадаға бейендін тақса иді қайысқата аттырылывыд. Колыбыра дене тәққа гуманитарное направление, промышленное направление, үш специальный аталын сәп. Ол үш специальныйын, үш атын-атын үрдік өйрақты қатығар талын сәп, әбетер барытын бір үрдік өйрақты қатығар үш специальныйын талар, ол специальны істергер үйкек зәмені толырар. Әлбәғ өрінәші тәрәйінге күтінің ден бұйыл олимпиада 4 серге кейненен ұйтылар. Хоты сирағаларын жекузгейгі түмен кейінлері 5 жағда профилакторийға олықты атылар. Оғандан тақсырыға көрбеді, білеген сұсновый борға олыры бұд. Сұсновый борға егеға бөлімнемі бұд, маннайын бөлімнемі бұд. Тұз қоту серттен барыта сүйшчекі оға күттір, келінлер сұрыларын аяндарын орысқота барыта жекерген суытығар. Әжіген ұлғыттан 6 болан көрбеттер, келінлерден бір оға аянын төлебірін үйрақ министерствата ұйым бұд, онтон сұрақтар 13-тү тұғыншаға самолуытынан көрбеттер, 2 оға масынынан аянына бұд. Үркөттер орион бәті төлбіреді. Оны бұйыл болына бұйыл орион өттіптен соғық. Оны некетін район администрацията оғылырғы поддержка адарионных учениковтен, учащықсы деңгі программандан көрін үбілері біті болдыр. Предметтерінің олимпиада оны келім экзамен бастың түміге кейін үддік өреққа тұз сығылақ местеға кейрейіне мәктелейлер. Оның бүкіндерге оғыларға әппетек кем үйінен бүгін сұрыдағы математикаға оны биологияға сұрыйдылар. Онтын кем ордық білімдеға оны бәс чығылаға білдеға. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сақат Левинінде, Чекускай.